Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hmo no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg phim nyuj vais coj los piav los yog tham rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zaj dab neeg phim nyuj vais no ces kuj yog muab los ntawm cov txiv hlob thiab. Mas raws li lawv tham no mas zaj no nws kuj yog ib zaj dab neeg lawm thiab xwb, vim tias nws kuj yog tshwm sim tau ntev ntev nyob rau yav ntuj thaum ub lawm. Ces yog li no lawv kuj yog muab tham ua ib zaj dab neeg. Cia hmo no kuv muab zaj no piav rau peb thaum pib mus txog rau thaum xaus seb zaj dab neeg no ho txaus ntshai thiab zoo mloog npaum li cas. Mas raws li cov uas txiv hlob lawv kuj yog tau tham mas hais tias zaj dab neeg no no mas nyob rau yav ntuj thaum ub mas tshwm sim yog uas muaj ib tug yawg lub npe ua Nom Tsav no na. Mas tus Nom Tsav no no mas nws uas hnub nyoog li 35 xyoos. Vim tias nyob rau yav ntuj thaum ub ces yog 35 xyoos ces kuj yog ib tug tib neeg laus uas paub qab hau lawm thiab. Vim tias nyob rau yav ntuj thaud mas lawv yuav poj niam ntxov ntxov puas yog? Yuav poj niam ntxov ntxov ces lawv yeej tis npe laus ces hnub nyoog twb yog 35 xyoos. Mas Nom Tsav nws kuj yog muaj ib tug tub nkaus nkaus xwb ces nws cia li tsis muaj me nyuam lawm. Kuj yog nyob nyob tau ntau xyoo tom qab ntawd, kuj yog mus nrhiav nrhiav tshuaj uas ntsuab rau nws tus poj niam. Ces tus poj niam nws kuj tab tom pib muaj uas ib plab thiab. Tiam sis mas tseem muaj ib hnub ces Nom Tsav nws kuj tseem tau mus ua teb. Mus ua teb tag ces nws pom ib tug dej muab ntses tas zog. Nom Tsav thiaj li tau los tsev tau tag kis, Nom Tsav thiaj tau nqa riam thiab nqa ib lub vas coj mus ua cuab. Ces yog li ntawd ces Nom Tsav lawv cov vas uas lawv ntaus ntses ntawd no mas lawv kuj yog los nqa los ntawm cov pov thawj los no na. Nws kuj yog muaj ib tug phooj ywg pov thawj ces nws pheej mus nqa cov niag vas ntawm cov pov thawj hiab los. Vim tias peb Hmoob mas nyob rau yav ntuj thaud mas peb Hmoob lawv tsis txawj uas hiab vas puas yog, ces lawv pheej mus nqa ntawm cov niag pov thawj coj los ntaus ntses xwb. Ces kuj yog mus ntaus ntses tau tus kwj ha ntawd ces ua cas tej zaum mas tus dab phim nyuj vais no mas nws yeej txhob txwm txiav ua ib tug tib neeg los ua phooj ywg nrog uas Nom Tsav, es nws yuav los noj uas Nom Tsav poj niam tus me nyuam nyob rau hauv plab no na, raws li lawv tham. Ces Nom Tsav nws kuj tau mus ntaus ntses rau tus dej ntawd ua cas txawm pom uas ib tug phooj ywg tus ntawd yog dab phim nyuj vais txiav, nws tseem ntaus ntses nrad los thiab. Ces ua cas Nom Tsav ntaus tsis mag ib tug ntses li, tiam sis tus phooj ywg ntawd ua cas ntaus ntses mag coob ua luaj. Nws thiaj hais rau Nom Tsav tias, Ob, phooj ywg, hnub no puas yog koj tuaj ntaus ntses tsis tau na? Nom Tsav kuj teb rau nws hais tias, Hnub no ua cas nag hmo kuv pom muaj ntses coob kawg na, ua cas hnub no kuv tuaj ua cas ho tsis pom ib tug ntses li lawm? Xyov ua cas ho tsis muaj ntses, koj cuab mag coob kawg yom? Nws txawm hais li ntawd. Ces tus phooj ywg phim nyuj vais ntawd nws kuj hais rau Nom Tsav tias, Yog tias koj tsis tau no ces kuv muab ib nrab rau koj es kuv ib nrab xwb. Kuv tsev neeg tsawg tsawg ces ntshe yuav noj tsis tag ces muab rau koj. Ces nws kuj muab rau Nom Tsav tag ces nws kuj nug Nom Tsav tias, Nej lub zos nyob rau qhov twg na? Nom Tsav thiaj tias, Peb lub zos nyob rau pem xwb es ua cas koj ho nug li ko, koj tuaj qhov twg tuaj? Nws kuj hais rau Nom Tsav tias, Ob, peb lub zos nyob deb tsis tsawg thiab os, tiam sis nws tuaj uas pw teb es nws tuaj ntaus ntses xwb. Ces nkawd kuj sib tham mus sib tham los ces zoo nkaus nkawd cia li sib swm no na. Ces yog li ntawd ces Nom Tsav nws kuj cia li rov qab los tsev, kuj yog tau ntses ntau tsawv ces nws thiaj rov qab los tsev. Ces nws los txog tsev ces kuj yog tau tag kis. Ces Nom Tsav rov qab mus ua teb mus txog rau tom teb ces ob, ua cas pom tus phooj ywg ntawd. Pom tus phooj ywg ntawd nws tuaj taug kev tuaj ces ua cas nkawd sib ntsib tom kev. Ces tus phooj ywg phim nyuj vais ntawd txawm hais rau Nom Tsav tias, Ob, phooj ywg, ua cas koj ho tuaj txog ntawm ko, kuv tab tom tuaj tom nej zos na has. Ces nkawd tuaj sib ntsib ces nkawd tham tham tag ces niag phim nyuj vais ntawd ces txawm nrog Nom Tsav mus ua teb puag tom teb lawm. Nkawd txawm mus txog tod ces nkawd sib tham sib tham. Ces yog li ntawd ces nws tias nws yuav tuaj so ntawm uas Nom Tsav lawv ib ob hmo. Ces Nom Tsav kuj, nkawd ua teb tag Nom Tsav kuj coj nws los saib Nom Tsav nyob ces nkawd cia li ua phooj ywg lawm. Ces nkawd ua phooj ywg tau li tsib rau lub hli xya yim lub hli twb ntev loo lawm. Ces Nom Tsav poj niam twb me nyuam twb loj loj hauv plab twb muaj li rau xya hli xya yim hli twb yuav yug. Ces ob, ua cas thaum uas yuav yug ntawd ces zoo nkaus nws pheej tuaj heev puas yog, tuaj heev. Ces li ntawd Nom Tsav nws kuj tsis paub hais tias tus ntawd yog dab phim nyuj vais thiab na. Vim tias nyob rau yav ntuj thaum ub no mas peb Hmoob tsawg tsawg ib lub zos no ces tsuas yog li kaum tawm yig nyob rau hauv xwb, los tseem xyaw uas hav fab hav zoov pib dhev li ntawd xwb. Ces nyob nyob txawm muaj ib hmos, ces ua cas tus phooj ywg ntawd tseem tuaj nrog uas nom tsav pw ua ke. Lawv sawv daws pw ces ua cas nom tsav poj niam muaj mob plab. Ces thaum ntawd ces twb yog tus dab phib nyuj vais twb muab tus me nyuam plab noj lawm no na. Ces muaj mob plab ces ua cas tau tag kis ces ua cas lub plab cia nqes lawm. Ces tsis pom qab ua cas los tsis pom qab ua cas ces thiaj muaj hais ib tug niam tais pog laus tuaj muab xuas. Xuas ces ua cas rau nkaus tsis muaj me nyuam hauv plab lawm, rau nkaus cia paws lawm. Ces kuj ua rau lawv ntshai thiab lawv xav tsis tag tias yog ua cas. Ces thaum ntawd lawm no ces tus phooj ywg cia li hais tias yuav mus tsev, ces tus phooj ywg mus tsev lawm. Ces tus phooj ywg nws tsis tuaj na, nws tsis tuaj lawm. Nws tsis tuaj ces yog li ntawd ces nom tsav tias, Ab, ua cas ha xuas nej xuas zog ua cas? Kuv tus phooj ywg no mas nws tuaj mas nws yeej tuaj tas li no, ua cas tau ob peb hnub no tsis pom nws tuaj lawm? Ces yog li ntawd ces nom tsav thiaj li uas tau hais rau nom tsav poj niam tias, Ab, yog li ntawd ces yuav txog caij uas nthuav nroj lawm thiab ces yog li ntawd ces poj niam nws tseem tsis tshua tau ces cia uas poj niam nyob es nom tsav ho pais ua teb li ib ob hmos rov qab los. Yog nom tsav nws kuj cia li mus ua teb lawm ces tus phooj ywg phim nyuj vais ntawd nws txia uas nom tsav los nrog nom tsav poj niam pw. Ces lub sij hawm tsaus ntuj ces ua cas rov qab los ces nws thiaj hais tias, Koj txiv, koj twb mus pw tom teb no ua cas koj rov qab los? Nws kuj hais rau nom tsav poj niam tias, Ab, koj niam, twb yog uas kuv pw tom teb no tiam sis nkaus kuv tsis qab siab pw thiab es kuv los tsev tag kis mus rov qab mus ua teb. Ces nom tsav mus pw tau ob hmos rau tom teb, ho tus phooj ywg phim nyuj vais ntawd nws kuj yog los pw tau ob hmos rau hauv tsev. Ces nom tsav los txog tsev ces poj niam nug npaum li cas los nom tsav tsis pom qab hais, nom tsav tias nom tsav tsis tau ces nkaus nkawd sib tham tau nkaus tsis sib tau taub li. Kuv hais rau koj koj tsis paub, kuv hais rau koj koj tsis nkag siab. Ces ua thiab ua los ces ua cas uas nom tsav poj niam tseem cia li muaj mob no na. Nws pheej nrog tus dab phim nyuj vais pw thiab ces nws txawm cia li muaj mob. Muaj mob ces lawv thiaj li tau tuaj ua neeb saib ces lawv tias, nom tsav poj niam mas nws raug uas dab lawm, dab hav zoov, mas tsis paub tias tus ntawd yog dab tsi li. Mas yog li ntawd mas cia kom uas li hnub puav, es yog hais tias nom tsav mus nrhiav tau, yog hais tias nrhiav tau aub no ces muab tus dev los yog tus aub ntawd tua, es muab lub taub hau coj los khuab rau nws qhov rooj cia, ces muab cov ntshav coj los pleev uas tej qhov rooj ntawd cia thiaj li tau luag thiab thiaj li tsis ntshai no. Ces yog li ntawd ces nom tsav tau li ob hnub tom qab ntawd nom tsav kuj mus muab ib tug dev tua muab lub taub hau coj los rhais nws qhov rooj cia. Ces tau kiag li peb hnub tom qab ces tus phooj ywg uas phim nyuj vais nws rov qab tuaj loo los. Rov qab tuaj ces ua cas tsis kam nkag hauv tsev li lawm, nom tsav hais npaum cas los tsis kam nkag. Ces yog li ntawd ces nom tsav hais tias kom los hauv tsev ntawd los nws kuj cia li nyob nraum zoov, nws tias tau los uas hnub no zoo nkaus kuv tsis tshua xis neej thiab ces kuv lam tuaj xyuas koj me ntsis li no xwb kuv yuav rov qab lawm. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd nws cia li rov qab lawm ces tau uas ob peb hnub ntawd tsis pom tuaj li. Ces kuj yog tau ntev loo na, tau ntev loo li uas ib nyuag lub vij los yog li ib nyuag lub hlis ntawd. Ces nom tsav nws kuj coj nom tsav poj niam lawv sawv daws mus pw rau tom teb thiab, lawv sawv daws mus pw rau tom teb xav tias tej zaum tsis ntshai lawm. Lawv mus pw kiag rau tom teb ces ua cas tsaus ntuj zuag xwb. Ces nom tsav nws kuj tua tau ob nyuag tug nas ces nws kuj txawm coj los muab ci tag nrho thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd. Ces ua cas txawm hnov uas zoo nkaus li lawv tham tseem hnov zoo nkaus li nyoog los yog dab tsi quaj quaj puag pem roob tuaj. Ces nom tsav nws kuj hais rau poj niam tias, Ab, koj niam, yog li no ces hmo no twb peb peb leeg xwb ces zoo nkaus dab tsi quaj quaj li no tsis tshua tau luag txiav siab ces thaum no tab tom tsaus ntuj kiag qhov muag xwb ces cia peb tawm tsam mus tsev tso, rau qhov tias los ntawm lawv lub zos mus rau tom daim teb ntawd kuj tsis tshua deb thiab, pais li ib nyuag xuab moos kev xwb ces twb kuj yog mus txog lawm thiab. Lawv cia li maub taws tsau rov qab los. Maub taws tsau rov qab los ces lawv los txog ib ntog kev ces ua cas tus dab phim nyuj vais los tav kev ntag na. Peev xwm ua cua hlob li hlob ho tsis paub hais li lauj, ntoo mas vau vij pag nws tej xwb ces muab lawv thaiv kev tas li. Ces yog li ntawd ces lawv cia li los tau nyob li ntawd cia ces cua hlob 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 ces lub suab dab phim nyuj vais quaj ntawd mas yeej txaus ntshai kawg nkaus na. yeej xa ua pob ntseg mas tsuas tawg rau puag pem roob los mus xwb. Ces tam sim ntawd ces ua rau uas ntsav poj niam mob plab heev lauj, ua tsis tau li cas li lawm. Ces thaum ntawd ces tshuav tus tub no, niag tub ntawd mas nws hnub nyoog twb uas li xya yim xyoo lawm thiab. Ces poj niam mob plab heev lauj, ua tsis tau li cas, rau taw los rau tsis cig li, ho thaum ntawd mas lub suab quaj ces ze zuj zus xwb, ho poj niam ces zoo nkaus nkees zuj zus. Ua tsis tau li cas li ces tib pliag ntshis xwb ces nom tswv poj niam cia li uas xiam los yog cia li tsis hnov li lauj. Ces nkawd quaj quaj nkawd tsis pom qab ua cas lauj, ces nom tswv thiaj li muab kiag tus, tuav kiag tus tub ntawd tes, ces nkawd thiaj nce kiag cov niag cav ntoo uas tsuam tsuam kiag ntawm sab tod, ces saib loo tom qab no ua cas txawm yog uas nom tswv tus phooj ywg uas ntawd ntag. Ces ua cas nom tswv xauj kiag no ua cas thaum ntawd qaim hli na, ces xauj kiag no ua cas txawm loj loj hnyuv noj saib no ua cas yog uas nom tswv tus phooj ywg. Ces nom tswv ces haj yam ntshai lauj, tus phooj ywg no ntshe tsis yog lauj. Ces nom tswv thiaj li uas tuav kiag tus me tub ntawd tes ces nkawd thiaj li rag los tsev. Ces los txog tsev ces quaj quaj txog tsev cov kwv tij tias yog ua cas, lawv mus pw teb mas raug dab phim nyuj vais muab leej niam tom tuag rau tom teb lawm. Ces yog li ntawd ces mob siab thiab lauj, tsis pom qab ua cas li lauj, mus muab tsis tau li na. Leej twg mus yeej mus tsis tau li. Kooj hav zoov thiab thaj chaw uas nom tswv poj niam uas tau tso lawv tseg nyob rau qhov ntawd mas yeej mus tsis tau, leej twg mus ces tuag xwb. Ces sawv daws ntshai lauj, lawv kuj yog mus li peb plaub leeg mus tsis pom los li lawm. Ces ua tsis pom qab ua cas ces hnub ntawd ces pho di uas nom tswv tus phooj ywg pub thawj ntawd tuaj xyuas nom tswv thiab, nws tuaj txog ces ua cas tshuav nom tswv nyob xwb, nom tswv quaj quaj cia. Ces nws mloog nom tswv ces nom tswv tias, Txhiaj lauj, koj tsis tuaj kuv poj niam tau tso kuv tseg tau ib nyuag lub as thiv no lawm. Ces tus uas phooj ywg pub thawj ntawd thiaj hais rau nom tswv tias yog ua cas. Nom tswv thiaj tham ib puas tsav yam tag nrho thiab nom tswv kuj tham txog ntawm tus phooj ywg ntawd. Ces tus pub thawj muab uas nom tswv lub qhov muag ntxi saib saib tag thiab muab fab tes tuav tag li no tias, Koj tus phooj ywg ntawd mas nws yog ib tug dab phim nyuj vais na, mas nws txhob txwm los nyob rau hauv koj lub tsev los siv koj thiab los noj koj xwb tiam sis koj tsis paub xwb. Ces mam li tham txog ntawm tus me nyuam uas nyob hauv plab los tib yam nkaus ces, Yog li ntawd ces yog lauj. Ces lawv twb tias tam sim no mas lawv yeej mus tsis tau rau tom lawv txoj kev tom teb tod lawm. Nom tswv poj niam xiam rau tod tav no twb tau li ib ob lub hlis no mas yeej tsis muaj leej twg kam mus li. Tus twg mus ces yeej tsis pom los lawm xwb mas yeej tsis muaj leej twg kam mus. Ces tus pub thawj ntawd thiaj li hais tias, Tsis txhob txhawj, ua phooj ywg ces sib pab ces lub sij hawm no xwb. Tus phooj ywg ntawd no mas nws tsis txawj tiam sis nws txiv mas txawj txawj hais txog nyuj ciab nyuj ncau los hais txog txoj tso uas qe tooj qe zeb na. Ces nws thiaj hais rau uas nom tswv tias, Kuv mas kuv muaj ib qho tswv yim pab koj kawg nkaus tiam sis mas tus ntawd mas nws tsis yog kuv, nws yog kuv txiv lawm. Mas kuv txiv lawv peb cov tib neeg no mas hais txog cov dab no mas lawv txawj tua heev na, lawv uas muaj tswv yim thiab lawv muaj tej txuj ci khawv koob zoo heev. Tiam sis mas ua ntej thaum lawv yuav tua tuaj ntawd no mas nej yuav tsum tau muab me ntsis coj mus tsuam lawv lub phaj los yog hais tias nej yuav tsum tau tua ib tug npua los yog nej yuav tsum tau muab nyiaj muab txiaj coj mus rau lawv kom lawv tuaj lawv thiaj tuaj, ho yog tias nej hais qhuav xwb no ces lawv yuav tsis tuaj. Ces nom tswv thiaj li hais kiag rau tus pov thawj tias, Hej, yuav npaum li cas ces lawv sawv daws lub zos ntawd mam li pab muab no. Ces yog li ntawd lawv kuj tau sib tham tag. Ces nws kuj mus hais rau nws txiv tau tuaj txog ces nws txiv thiaj hais rau lawv tias, Tsis txhob txhawj, cov dab no no mas nyob rau sab uas tom lawv lub zos mas nws ntshai ntshai lawv lawm nws tsis kam nyob no na, vim hais tias cov pov thawj ntawd mas lawv txawj txawj txog uas nyuj ciab mam fas ntawd ces cov uas dab phim nyuj vais yeej tsis kam nyob rau sab tod li, nws yuav tsum los rau sab roob sab puag nraum no uas ze zos Hmoob xwb no na. Ces yog li ntawd ces nws kuj hais rau lawv hais tias, Nej tsis txhob txhawj, nej uas nyob ntawm no cia, es cia uas nom tswv nrog nws mus nkawd ob leeg mus xwb, es cov ces kom nyob twj ywm ntawm zos no. Ces nom tswv kuj ntshai ntshai tas zog thiab tiam sis mas lawv kuj hais li ntawd ces kuj lam mus. Ces nkawd thiaj li mus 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 txog rau ces thaum ntawd tus dab phim nyuj vais paub hais tias tus muab txuj tuaj ces dab phim nyuj vais kuj tsis ua li cas rau thiab na. Nkawd mus txog ua cas poj niam twb ib ce twb lwj tag tshuav pob txha xwb. Nom tswv kuj yog cia li quaj quaj cia tag ces nkawd kuj cia li rov qab mus txog rau puag tom lub tsev teb. Ces pov thawj thiaj hais rau uas nom tswv tias, Koj nyob ntawm no na, peb nyob ntawm no mas wb nyob kab li hais tias yuav tsaus ntuj ntawd, mas yog tseem muaj dab tsi, tseem muaj tej yam uas tshwm sim txawv txawv txaus ntshai los koj nyob twj ywm koj tsis txhob uas ntshai na, koj tsis txhob khiav, koj tsis txhob quaj, tsis txhob qw. Txawm hais li ntawd rau nom tsav. Ces nom tsav nkawd txawm nyob nyob ces nws txawm muab uas cov niag hlua dawb dawb no coj los khi rig nkawd tag, ces ua ob tug Hmoob Zeej rau ntawd nyob. Nyob nyob ib pliag ces ua cas nom tsav saib loo tom kev no ua cas pom nom tsav poj niam tseem quaj dub dhej taug kev los. Ces nom tsav yuav sawv mas yuav sawv li tiam sis tus pov thawj ntawd tsis tim sawv na, tus ntawd tsis yog koj poj niam lawm, nyob twj ywm tsis txhob ntim. Ces yeej ua li ntawd los ua taug kev los mus ces nom tsav mas quaj kawg nkaus tiam sis mas tus ntawd tsis yog na. Tus no yog ib tug txiv thais pem nyuj vais. Ces los los ze zog ces tus pov thawj ntawd thiaj li tso loo ib khub nyuj ciab mus ya ncaj qha mus ces pib pag ces ua cas saib loo no tsis yog uas yog poj niam lawm, cia li txia ntshis ua ib tug thooj plaub mas loj tsis loj mus nkaus tus phaw twm ntag. Ces tus nyuj ciab nyuj ncau thiab dab phim nyuj vais ntawd ces xa pig pag rau nram kwj ha ces tsis paub hais lub suab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai na. Tib pliag xwb ua cas lub suab tam sim quaj ntawm nkawd, tib pliag quaj rau pem quaj rau tid mas tsis paub hais li. Ces nkawd nyob nyob ib pliag ces tsuas tsuas ib tag hmo dua ces ntsiag kiag lawm. Ces yog li ntawd ces uas nom tsav thiaj hais rau niag pov thawj na, Uas txiv, saib zoo li cas lawm? Ces pov thawj kuj hais rau uas nom tsav tias tsis ua cas thiab, zaum yuav qoo lawm cia tag kis pom kev mas mus saib saib zoo li cas. Tag kis nkawd pw, nkawd cia li pw qhov chaw ntawd ib hmos, tag kis pom kev ces nkawd mam li taug kwj ha ntawd rau nrad no, tuag tib tug mas loj mus nkaus cov phaw twm loj loj cuag cas hos, plaub mas npws loo xwb ces tsis tau luag li lauj. Ces tus pov thawj ntawd nws kuj muab tau ib co tshuaj kua ntsuab ntsuab coj los npuav qhov ncauj txuag tag ces nws kuj npaig npaig tas. Ces nws kuj cia li tias kom nkawd rov qab los pem no. Nom tsav kuj mloog tus pov thawj ntawd tias yog ua cas nws ua li ntawd, nws hais tias ua li ntawd tus dab phim nyuj vais ntawd mas nws yuav tsis tuag tiam sis nws lub cev yuav tsis lwj thiab, vim hais tias lawv cov tsiaj ntawd no ces yog tias nws swb los yog nws poob tsim ib zaug ntawd lawm no ces zaj hav zoov ntawd no ces nws lub, li lawv hais uas nws lub yawm txwv tag rau koog hav zoov ntawd lawm, nws yuav tsum li peb Hmoob hais uas nws yuav tsum mus nyob rau lwm koog hav zoov los yog lwm thaj chaw. Vim tias nws yug dua tshiab rau lwm thaj chaw lawm, thaj chaw qub nws los nyob tsis tau. Yog tias nws yuav nyob ntxiv nws yuav raug tuag los yog raug kev ploj kev tuag, ces nws yuav tau khiav. Mas cov tsiaj ntawd no mas nws tuag mas thiaj li tsis muaj leej twg pom los yeej tsis paub hais tias nws yuav lwj rau ib qho chaw qhov twg, tuag yog ob peb hnub ces yeej pawv lawm. Ces lawv kuj cia li los txog tom zos ces lawv mam li hais rau cov tom zos lawv mam mus saib ces tej chaw ntawd txoj kev twb tuaj fab tag lawm, tej teb twb fab tag, xyov ntawd yeej tsis tau mov noj li na. Ces li no los kuj yog muab tham tham ua ib zaj dab neeg li no ces kuv kuj yog muab piav ua ib zaj dab neeg rau peb ib tsoom phooj ywg tau kawm xwb los hais tau zam txim thiab. Kuj tsaug ntau ntau rau tsoom subscriber coob coob los yog nej kuj sawv qab tuaj li peb cov dab neeg los yog sab sij huam nyob rau saum huab saum cua thiab yom, ces ua tsaug ntau ntau.